Iniúchadh be ceacht ar siúla againn bunaithe ar Teisiliú. Cad is Teisiliú ann? Teisiliú is sé nuair a chlúdaíonn Cruth ndromchla gan éon bearna a ágant. Agus tá roinnt samplaí agam anseo. An chéad sampla ná bord filleadh, mar a eicinn sibh tá cearnóga ann, agus tá an achar ndromchla clúdú. Anseo, ar an musca tá rambas, agus tá an achar chlúdú arís. Tá píosa éadaigh agam anseo, agus tá tríontán agus ceathair leasán ann mar bheascán, agus clúdaíonn siad an achar chomá. Agus tá cearnóga beaga anseo ar an píosa éadaigh déarnach, agus clúdaíonn siad an achar chomá. Anis tá míid chun dul trasna chuig an mór bán, agus féchant ar cruthanna éagsúla. An chéad cruth ná tríontán. An dhéanamh sé meas tú. Cuir míad le chéile an seo hiad, agus an seo, agus feicigh tú go beo, go theisilíonn siad, agus go líonann siad an ndromchla gan éon bearna. Ag bog a roid chuig hexagán, agus an chéad ceiste bheoch a gom ná, an theisilíonn siad, well, seo linn. Cuir le chéile iad, deasnéite, gach ceann, agus feicigh tú arís go clúdaíonn siad an achar. Má chlúdaíonn siad an achar gan éon bearna, ciallaíonn sé sin go theisilíonn siad. Bogam míad a roig chuig cearnóga. Ná dearmid an sampla a thugam ar díobh, an bord filleadh, agus seo linn, ceann ar ceann, ag clúdú ndromchla gan éon bearna, theisilíonn siad. Anis tá cruth eile againn, drunilóga. An theisilíonn siad, teisiliún, téann siad le chéile. Tá cruth amháin eile le déanamh againn. Go dtí seo, tá tríontáin déanta againn, theisilíonn siad, na hexagán theisilíonn siad, na cearnóga theisilíonn siad, agus na drunilóga theisilíonn siad. Anis, bogam míad a roig agus féicim míad an theisilíonn na circeal. Cuir le chéile iad go cuaireamach. Ná dearmid go gcaithfidh siad a bheith in aice lena chéile agus déan iarracht an ndromchla a chlúdach. Anis, tá sé sa léir nach theisilíonn na circeal. Tá bearnaí anseo, agus anseo. Agus cinnte ní mór don achar a bheith clúdathe más míon leat Teisiliú a chur a gríoch. Nis, sin samplaí de Teisiliú. Tá samplaí le feiceáil thar timpeall orrin a bhuachalí agus a chalíní. Tá siad ar fáil sa ar scoil agus les mu. Tóg de chuideama inis agus féach timpeall sa ar thamplaí de Teisiliú, mar thampla na cortíní, ar an uairlár, istigh sa chistin, na tílanna, fiú les mu, ar an níon. Gnáirí libh inis agus té cuardach de Teisiliú.